Dék, Kadék. Beli tinian beli, Dék? Ba beli. Pun ba madaar. Ba mara pisan daar. Beli nu beli liu aris. Né ba suud ba jani. Tiang kunang ada omongan beli. Ngomong apa to? Kéné, cang tuni ba panggil jak kepala sekolah ya, tuni main SPP. Beli ba ada pis sing? Bi, yén jani beli koné ada pis no. Nah, nyanan coba kaliang ke nyamanné berjanji. Né nawang maan nyilih ditu. Nah, usahakan beli nah. Nah. Kéto cang mau nah mulih. Nah, ada-ada nah. Nah, mai beli. Yuk. Eh, mara beli. Oh, mara. Dengan negak lu. Nah. Ngaé kopi. Sing, sing, beli kejap dini. Né bukan ada omongan. Omongan engké to beli? Beli ada masalah bedik. Bukan kar nyilih pipis di Darminé. Darmi ada pis, oh? Pipis? Oh. Ada beli. Nah, yén kéto baang malu nyilih nah. Kanggo mayah SPP-né Kadék. Oh, nah, nah, nyan baang ya nyilih. Oh, nah, yén kéto makasih, Bu, nah. Yén kéto beli kejap gaé nah. Nah, nah, beli. Eh, Dék, Dék, Dék. Ya, beli. Ayo, maju. Né, ada pis sama mayah SPP. Kumaha beli pis kéto? Cuman. Ih, ntar itu dong pis sih. Mereka galak nanti. Ada apa sih apa bekal? Nah, ada apa itu banget. Nyan ingetang nang mayah SPP nah. Nah. Sampai ilang anu, yén to ilang sing ngidang mayah SPP. Nah, kéto cang masuk malu nah. Nah. Ayo beli. Yo, ada-ada nah. Nah. Eh, Nita, cang nuju barengan. Mana sih? Eh, Ta, ci malunan buah ke kada ada. Nah, main lah, main lah. Eh, to Nita ya? Eh, Nita, itunya itu apa nyaman deh. Jadi malu, aku kan kantin, kan belanja. Mari cang tagihin pis, bukan tong SPP. Kali ja pis malu malah di mobil. Sing ada pis. Eh. Jangan asal kita. Dua masih cuma ulang-ulang. Meh, apa sih? Ngalih. Lah, pis, sing lah, pis. Woi, ada kita lagi. Sing ada yang kantin, payo tuh cika laporan ya guru BK-né nah. Engkén ci banan jake. Ci amun sing magedi jani kalau laporan ké ci jak guru BK-né. Nih, guru itu berapa? Duduk ngomong nih, aja kantin. Naik kan, Kak? Sing engkén, engkén. Sing. Engkén amun tuh jak geng deh guru. Pipisé tagih cek geng guru. Sing gimana? Amun mani bin kéto laporan jak guru BK-né, pang sing terus kéto. Makasih, Darmina. Aku dunia sing trima kéto, Ci. Oh, gedeg tuh bahasa angké nah. I Darmin itu kan sik sok-sokan dadi penyelamat. Ngira cara napang idang balas dendam nah. Atau sing kéto ndan alih jumahné, Nyak. Dadi masih. Oh, alih, Nyak. Yuk. Jak Jepang alih, Nyak. Yuk. Eh, Ta, ada tugas ini deh. Barengan nggak enak? Lah, ini laku. Di masjid laku. Dadi masih jam 3, Nyak. Nah, dadi sih pasti pesanjut ya. Nah, nyanan orang geng. Nah. Asal lu main kita tuh. Oh, dia kok. Balik, Nyak. Eh, tuh Nita nih. Bang, oh. Eh, Nita, mai ja. Engkén. Mai ja. Kakak ada omongan. Ini lu ngoyong, Mina. Engkén cek dia. Mai ja. Duduk aku. Engkén sih, Bin. Jadi, Nyak, engkén maksudnya ngorén aku ke guru BK. Darmi ngorang tuh deh, sing aku ngorang. Eh, pas tuh sejak dua, Bu. Ngorang sing aku ngomong gitu. Eh, bani sejak aku. Men engkén men cai. Terang, eh. Eh. Bani, Cil. Hah? Hah? Engkén kena cai. Hah? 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 Bani, Cil, hah? Hah? Makanya cai do wan-wan jak grup akhirnya, Bel. Eh, kalian, Bu? Yuk. Kenapa ci dadi makelo gati? Sing, Purni ada mau mara. Sing ngendang ci jak grup né Purni? Sing. Oh, boya kagak ngendang ci. Nah, nanti kamu belajar. Eh, cerita ya. Tuh. Ayo. Bisa. Oops, sorry. Eh, Nita, ini ci adi gelus? Sing kéngkén. Mani gelus? Sing, ini kerja, Dik. Oh. Selamat tinggal, teman-teman. Aku pergi ya. Semoga kita bertemu di kehidupan selanjutnya. Dan semoga dengan kepergianku ini, kalian bisa lebih bahagia. Bukannya aku menyerah, tetapi aku sangat lelah dengan semua ini. Eh, ci gong PR. Konén apa aku bayu sing bisa ngaya apa-apa kan? Eh, ci mau kabar sih? Enggak sih. Ini kita mati, Cai. Nah, masa? Eh, ini orang tinggal orang. Tuh, tuh kan, viral tuh kan? Apaan nih? Gara-gara Cai itu sih. Eh, seneng. Laki sih milu, Be. Ada TV, Cai, yang enak. Oh, Be. Nih, maksudnya orang-orang gitu. Nah, ini sih milu. Eh, sih, setiap orang tidak. Canda, canda. Ya, gitu, nah. Aku canda. Jangan, no. Sing apa tuh? Sing apa kisah nih? Kisah naon? Hah? Yuk, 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 yuk. Terus lagi sih. Yuk. Ulang tugas itu, itu mah. Eh, eh, anu, eh. Oh, bisa, bisa. Ini apa, eh? Apa, apa? Bentar nih. Aku mana? Mana? Aduh, next. Aduh, aduh, kéngkén, cai. Cai. Kéngkén sih. Kéngkén sih. Nelpon Nita kenapa? Jujur sih nelpon Nita. Nita mati. Coba mana karma pala, ci wah demen ngetang Nita. Begitu sih. Eh, coba ci jadi dulu. Nita. Nita was mati tuh dah. Ada kebeli sih. Dan nih. Oh, macam itu sudah guna. Takut kecil. Diajak nih, biar nih. Pengen dibeliin. Beli. Béh, ini nah. Tiang timpalin Nita. Oh, timpalin Nita, nih, Kak. Kenapa nah? Kéné, Bli, sebenarné tiang wai ngetang Nita di sekolahan deh. Wai ngetang-ngetang melem-melem Nita. Men terus, kéngkén to? Karena tiangé jani kanu di pelih ada Nita. Pan wai tiang énénga, nananya to téh sirep tiangé gangguna. Wai di sekolahan tiang édéngina bahasané malah. Oh, nah yén menurut Beli, Beli sih be ikhlas gitu. Jani da naké buin kéto nah. Langsung cukup ada Beli né gén dadi korbané. Yén Beli sih be jelas karena apa? Karena itu be nak takdir mungkin adanya. Oh, bu ya Beli. Nah, dia ka kubu nah. Oh, nah, nah. Nggak ada yang enak. Nah, nah. Eh, Beli. Oh.